Voilà les filles, هاودا je viens de sortir de la douche. راني وريت لكم واش نعمل avant la douche و après la douche، ونتمنى la vidéo تاع اليوم تعجبكم. Voilà، هاودا le sérum. Je vais bien mettre, bien sûr, sur les racines ونعمل un petit massage. Alors الاول يغدي وهذا يكمل، c'est-à-dire شحال ما نتهلاو في راسنا c'est bien. En plus ما تنساوش بلي الشعر معيار من معايير الجمال، c'est-à-dire تهلاو le maximum، ما تخليوش شعركم حتى يكمل كامل عاد تنوضوا تجريو عليه، ديك الضربه ما ينفعكم لا طالب ولا طبيب. Alors تهلاو maximum et je remercie كامل البنات اللي راهم يبارطاجيو لي ويعملوا لي des commentaires. والله vraiment ça remonte le moral. Merci beaucoup, à très bientôt. Alors, pour notre masque hydratant, on a besoin d'un jaune d'œuf. Alors, on va parler sur les bienfaits du jaune d'œuf. Bon, première des choses, يحاربنا كامل جفاف الشعر وينميه ويغديه ويحيي، ça veut dire يجدد الشعرة، surtout pour les cheveux abîmés et secs, parce qu'il est riche en sélénium, zinc et phosphore. وكامل هاد الصوالح ملاح الشعر تاعنا، يردوا له la brillance, même surtout les cheveux ternes, surtout دروك رانا نعملوا كيسميوه السيشوار بزاف، وتانيك les détergents, c'est-à-dire comme les shampoings sont des détergents, c'est-à-dire هادوك يخربوا لنا كامل الشعر تاعنا. Alors كي نعملوا هاد le masque، انا toujours كما يكون شعري ناشف نعمل هاد le masque, il est excellent ويرد لي شعري brillant, c'est-à-dire il régénère les cheveux. Alors pour la banane، كيما نعرفوا البنان غني ب les vitamines et surtout كي يكون شعرنا ناشف هي تلعب دور مهم، تغديهولنا وترد لنا هذيك la brillance وترد لنا هذيك l'élasticité et la souplesse. Et surtout راني نقول لكم كي يكون شعرنا ناشف يولي الشعر élastique، يولي طالع للسما. Par contre, la banane, elle est riche en glucides, ça veut dire كي نعملوها في هذا le masque تاعنا تغدي لنا الشعر وتنميه، و même الشعر اللي ما يكونش يطوال يطوال بهذا le masque. و surtout en brushing, après هاد le masque كي تعمل le brushing تاعك شعرك يتسرح normal. وتانيك اللي عندهم problème تاع القشره ينحي لهم problème تاع القشره et vous allez voir la différence. جربوا وردوا لي الخبر. L'huile d'olive ولا الزيت زيتون، alors غنية عن التعريف، elle est pleine de vitamines، ماشي حتى نعرفها لكم انا، نستعملوها الكبير والصغير. Pour هاد le masque تغدي لنا وتقوي لنا الشعره وتستعمل comme un démêlant. وانا sans mentir نستعملها avant la douche, après la douche, pour les gommages, pour l'hydratation, elle est magnifique وما تبقاش حتى الريحه. وتانيك اللي عندهم des cheveux blancs, c'est-à-dire les gens اللي عاملين les mèches ولا، تنجمو ترومبلاسيوها ب l'huile d'olive, pardon، بزيت الخروع ولا زيت اللوز, tout ce que vous voulez. المهم moi je préfère زيت زيتون. Alors pour le yaourt nature تا هو il est excellent, il nourrit و hydrate, ça veut dire يغدي ويرطب. وتانيك هذيك l'acide lactique اللي فيه تاليمينا les cellules mortes, ça veut dire هذا تا هو غذاء للشعر, surtout pour les cheveux secs, و elle donne la brillance. هذيك l'acide lactique تمد هي la brillance للشعر. الليم ولا ال citron كما نعرفوه غني بال vitamine C، وانا هذا كملت به الوصفه تاعي parce que c'est un antiseptique, ça veut dire ينيطواينا profondément. الا كانت كاينه حاجه في الجلده تاع الشعر, ça veut dire cuir chevelu, ça veut dire c'est un antiseptique, ça veut dire غادي نيطوايها profondément. Alors دروك نميلونجي le tout ويزيد يمدنا la brillance. Alors نميلونجي le tout في un mixeur ونولي لكم pour appliquer. Alors voilà، ها هو le mélange تاعنا كي جا. Voilà, alors دروك نحل شعري et j'applique. عندي حلفه les teintures, trop de coloration. Alors انا toujours نبدي من les racines، هما اللي عليهم العمده. Voilà، هنا من بعد نوريكم كيفاش نعمل les pointes باش يقعدوا، باش ما يزيدوش يطلعوا لكم les fourches. اللي تحب تعمل بيديها تعمل. المهم هاد les masques toujours كي يكون شعرنا ناشف غير عملوا، ولو ما عملتوش، parce que il est super bien. Voilà. Comme. Une teinture, بصح les pointes هما اللي عليهم العمده هنا عاوتاني. Alors دوك نوريلكم pour les pointes comment que ça se passe. نعملو هكذا. هنا صحاني رافده une grande mèche. Alors نابليكيو هكذا dans ce sens, voilà. خاطر كي نعملو هكذا الشعره تزيد تنحل وتطلع. Même في les démêlants تاعنا ولا نعملو de la même chose. Voilà ونخليوه. Bon, نكمل ونولي لكم. À toute. Alors j'ai fini. ها هو دا كملت كامل شعري، تهليت في les pointes. Bon, هاد العام شعري اللي c'est fini انا وياك parce que toujours راني نجرحو مسكين ونداويه، كثرت عليه ب les teintures. Alors دروك je fais toujours les soins وهاد le soin, il est super bien, c'est-à-dire مجرباتو ومليح. C'est-à-dire هذا نعملو toujours avant la douche والاخر après la douche. Voilà, نعمل papier, bon, papier film. هيا ونعاود نولي لكم. يا درا كي جاكم ال look؟ Bon, alors خليوه ساعتين، خليوه شحال ما تحبوا، المهم شحال ما خليتوه مليح. انا دوك نخليه 3 heures، 4 heures، ما عليه والو، يشرب مسكين. Voilà. Alors ندوش ونولي لكم تشوفوا ال résultat. Bon, je vais pas faire le brushing, j'évite ces derniers temps le brushing parce que شعري راه مدق دق محرحر.